Шупашкарти 29-мӗш шкулта Даун чирӗпе аптракансен кунне халалланӑ акци иртрӗ. Уява «Сила добра» обществӑлла пӗрлешӳ пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Ҫак ачасем ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Савӑнаҫҫӗ, кулаҫҫӗ, выляма юратаҫҫӗ. Ҫӗршывра кашни ҫичҫӗрмӗш ача Даун чирӗпе ҫуралать. Чылай чухне пепки сывӑ маррине пӗлсен ашшӗ-амӑшӗ вӗсене пӑрахаҫҫӗ. Теприсем вара хӑйсен тӗпренчӗкӗсемпе ҫав тери хӗпӗртеҫҫӗ. Ахальтен мар Даун чирӗпе аптӑракансене хӗвеллӗ ачасем теҫҫӗ. Вӗсем ҫывӑх ҫыннисене хӑйсен ырӑ кӑмӑлне, савӑнӑҫне парнелеҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере икӗ ача. Асли ывӑл ӗнтӗ, вӑл вунулттӑра. Иккӗмӗшӗ кӗтни, чи ачашши, чи юратни. Юрататпӑр ӗнтӗ пурте пӗтӗм ҫемьепе. Вӑл улттӑра, Ксюша, хӗвеллӗ ача. Вӑл уйрӑлать, мӗнле калас, хӑйӗн юратӑвӗпе, хӑйӗн кӑмӑллӑхӗпе вот йывӑр пулсассӑн та кам пек пӑхса кулса илет те кӑштах пуҫне чалӑштарса ҫавӑн пек пӑхать те мама и ҫилленни те вӑхӑтсем йывӑрлӑх та ӑна курсассӑн вот иртсе каяҫҫӗ. Уява Даун чирӗпе аптракансен ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем, шкул ачисем, студентсем, паллӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Обществӑлла пӗрлешӳпе шкул хӗвеллӗ ачасем валли ятарлӑ класс уҫасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Вӗсемпе хӑй те сусӑра пӑхакан вӗрентекен ӗҫлӗ. Ачасем хӑйсене ыттисемпе тан туйни, телейлӗ пулни, тулли пурнӑҫпа пурӑнни ашшӗ-амӑшӗшӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Кунта халь пирӗн класс пулать ӗнтӗ. Ҫак ачасемпе эпир икӗ ҫул, виҫӗ ҫул, даже тӑватӑ ҫул, наверное, пӗрле ӗнтӗ ҫав ачасемпе пӗрлех ҫӳретпӗр. Вӗренме ӗнтӗ. Ултӑ ҫулти Макар Шихранов хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне кӑсӑкланса, савӑнса пӑхать. Нумай пулмасть профессиллӗ фотограф ӑна тата ытти хӗвеллӗ ачасене паллӑ ҫынсемпе, ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ӳкернӗ. Сӑнӳкерчӗксен куравне шкулта йӗркеленӗ. Уява хутшӑнакансем пурте ҫакӑн пек тӗрлӗ тӗслӗ носкисем тӑхӑннӑ. Ҫак флешмоба пӗтӗм ҫӗршывӗпех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа эпир пурте пӗрле пӗр шухӑшлӑ пулнине тата хӗвеллӗ ачасене ӑнланнине тата вӗсене яланах пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтеретпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑмалли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.